Desde el primer latido del tiempo, Selene había sido la tejedora de la noche. Su esencia plateada se derramaba sobre el abismo cósmico, no como una ráfaga audaz, sino como un suspiro etéreo que lentamente envolvía los mundos. Era su deber, su destino inmutable, proyectar la pálida luminiscencia que guiaba a los mortales y velaba sus sueños. Una tarea tan antigua como las estrellas que la rodeaban. Sin embargo, en la inmensidad silenciosa del éter, esa luz también era un manto de soledad, tejido con hilos de melancolía. Cada crepúsculo traía consigo el ritual sagrado. El carro flameante de su hermano Helios se hundía en el horizonte lejano, arrastrando consigo los últimos rescoldos del día y el calor efímero que él dejaba a su paso. Selene, desde su etérea morada en lo alto, sentía el tirón familiar de su ascenso. No había bienvenida, no había compañía, solo la fría y calculada precisión de un relevo cósmico. Su propio carruaje, hecho de nubes iridiscentes y tirado por inmaculados corceles blancos, emergía entonces, bañando gradualmente la tierra en un abrazo de plata y sombras, mientras el mundo se sumía en el silencio expectante. La noche se desplegaba como un tapiz oscuro bajo su atenta mirada. Millones de almas dormidas confiaban en su vigilia silenciosa, inconscientes del peso de la eternidad que cargaba su diosa. Selene observaba, su luz plateada acariciando montañas, mares y ciudades, una presencia constante pero siempre distante. En las profundidades de su ser, un cansancio ancestral se asentaba. No un agotamiento físico, sino la fatiga de siglos de repetición, de ser el puente entre dos luces más dinámicas, siempre en el medio, siempre la vigía solitaria. Y así transcurría la vigilia, hasta que el lejano tinte rosado en el borde del mundo anunciaba la inminente llegada de su hermana Eos. La aurora, portadora del nuevo día, marcaba el fin de su turno, pero no de su ciclo. Selene sentía cómo su luz comenzaba a menguar, cediendo paso a la calidez dorada que se avecinaba. No había descanso verdadero, solo la espera de la próxima noche, la repetición ineludible de su papel. Estaba atrapada, una diosa en su propio laberinto de tiempo, anhelando una ruptura en la danza interminable del cosmos. No era el cansancio de los músculos o del alma, sino la inmensa carga de una rutina sin fin, de una partitura cósmica interpretada milenios tras milenios con la misma y precisa nota. Selene anhelaba una disonancia, un acorde inesperado que quebrara la armonía monótona de su existencia. Observaba la tierra bajo su manto de luz. Veía a los mortales entrelazando sus vidas en amores efímeros, en amistades fugaces, en risas y llantos que se desvanecían con el amanecer. Ellos conocían el fin, y en ese conocimiento hallaban el valor de cada instante. Ella, sin fin, encontraba solo la repetición. Sus hermanos, Helios con su fuego voraz y Eos con su promesa de renovación, gozaban de un dinamismo que a ella le era negado. Eran el principio y el fin, la explosión y el renacer. Selene era la pausa, el intermedio, que permitía el respiro. Una pieza tan fundamental como olvidada en la gran maquinaria del tiempo. Su luz suave y constante no inspiraba el asombro del sol naciente ni el vigor del mediodía. Era la presencia familiar que se daba por sentado, el telón de fondo para los sueños ajenos, la confidente silenciosa de secretos susurrados en la oscuridad. Así, noche tras noche, el carro lunar trazaba su senda inmaculada a través de las esferas celestes. Selene, desde su trono de plata, sentía el eco de su propia voz, nunca pronunciada, resonando en el vacío. Su mirada, habituada a abarcar continentes y océanos en una sola barrida, a veces se detenía, no para supervisar, sino para buscar. ¿Qué buscaba en la intrincada geografía de la Tierra? ¿En la vasta extensión de los mares dormidos? ¿O en la densa oscuridad de los bosques antiguos? Quizás una señal,
una anomalía en el patrón predecible de la vida, algo que resonara con la inquietud latente en lo profundo de su ser. Era un anhelo indefinido, una punzada en su corazón etéreo que se intensificaba con cada vuelta de la Tierra. No sabía qué buscaba ni cómo sería, pero la certeza de que algo debía cambiar crecía con cada estrella que parpadeaba bajo su atenta pero anhelante mirada. La vasta soledad del cosmos, que antes había sido su reino, se convertía ahora en una caja de cristal, inmaculada y eterna, pero inescapable. Fue en una de esas noches silenciosas, mientras su carro lunar trazaba su arco inmaculado sobre la cúpula celeste, que su mirada, quizás buscando sin saber qué, se posó en un rincón inesperado del mundo mortal. Era el monte Latmos, cubierto de un suave manto de musgo y coronado por antiguos zócalos. Ahí, bajo el velo protector de la oscuridad, que ella misma había tejido, dormía un ser que desafiaba toda la monotonía que conocía. Su luz, usualmente una caricia impersonal sobre la faz de la tierra, se detuvo, como si el mismo éter hubiera contenido el aliento. Un joven pastor yacía dormido en un lecho de hierba, sus rebaños esparcidos a su alrededor, confiados en la protección de la noche. Pero no era la escena pastoral lo que la inmovilizó, sino la perfección asombrosa de la figura masculina. Su cabello, del color de la miel al sol, caía sobre su frente. Sus rasgos eran tan armoniosos, su expresión tan serena en el sueño, que Selene sintió un temblor recorrer su ser etéreo. Era Endimión. Jamás había visto tal belleza en el mundo mortal, ni siquiera entre los dioses del Olimpo. Era una belleza sin artificios, pura y desarmante, que parecía irradiar una luz propia, capaz de eclipsar incluso la suya. El aliento de Selene, si una diosa podía contenerlo, se detuvo. El tiempo, que para ella era un río interminable y monótono, pareció congelarse en ese instante. Las estrellas dejaron de parpadear, el viento cesó su murmullo. Solo existía ese mortal dormido, bañado por su propia luz asombrada. El anhelo indefinido que había pesado sobre su corazón durante eones encontró de pronto un nombre, una forma, un rostro. No era una disonancia lo que había buscado, sino una melodía completamente nueva, un acorde tan vibrante y desconocido que la sacudió hasta lo más profundo de su ser. En ese momento, sobre el monte Latmos, Selene, la diosa de la luna, se enamoró. Fue un amor fulminante, absoluto, nacido de la contemplación y la soledad. Una fuerza tan poderosa que la amenaza de su propia eternidad y la fragilidad mortal de Endimión se sirvieron como una sombra, incluso antes de que el primer beso fuera soñado. Desde aquel instante en el monte Latmos, la vastedad del universo se contrajo para Selene, reduciéndose a la figura inmóvil del pastor dormido. Su deber, antes una pesada cadena de repetición, se transformó en una anticipación febril, un medio para alcanzar el único punto de luz verdadera en su existencia. El carro lunar, antes un vehículo de travesía monótona, se convirtió en su nave hacia Endimión. Cada noche su luz ya no se derramaba por igual sobre continentes y océanos. Buscaba, encontraba y se demoraba sobre él, su resplandor volviéndose una caricia personal, un susurro plateado que solo sus ojos podían percibir y que su corazón anhelaba. La fría precisión del relevo cósmico, que antes la había sumido en la melancolía, ahora era un preludio. La partida de Helio significaba la inminente llegada de su turno, y con ello, la oportunidad de descender, de acortar la distancia etérea que la separaba de su amado. No era una infracción de sus leyes divinas, sino una necesidad que su ser clamaba. Se posaba más cerca, apenas visible en el crepúsculo de su propio aura, observando con una intensidad que nunca antes había conocido. En Endimión, Selene encontró la disonancia que había anhelado, no simplemente un acorde inesperado, sino la melodía completa de una orquesta hasta entonces silente.
Sin embargo, la dulzura de su naciente amor venía entrelazado con una punzada de angustia tan profunda como su propia eternidad. Mientras lo observaba respirar, su pecho subiendo y bajando con la efímera cadencia de la vida mortal, una verdad ineludible se cernió sobre ella como una sombra gélida. Él era carne y hueso, sujeto al capricho del tiempo, a la vejez que marchitaría su belleza y a la muerte que lo reclamaría. Ella, en contraste, era perpetua, inmutable, condenada a presenciar el ascenso y la caída de eras, de civilizaciones y ahora del ser que había encendido su corazón. La alegría fulminante de haber encontrado un amor tan puro y desarmante chocaba brutalmente con la certeza de su inevitable pérdida. Esta paradoja cruel comenzó a roerla, transformando su vigilia eterna en una agonía lenta y exquisita. La soledad, que antes era un vacío resignado, se llenó ahora de un terror asfixiante. La soledad futura de vivir sin él, de ver su luz apagarse, mientras la suya brillaba, inalterable y perpetuamente solitaria. La idea de una existencia sin Endymión se volvió una perspectiva más terrorífica que milenios de aburrida repetición. Las noches que antes habían sido un bálsamo de amor contemplativo se tornaron un calvario silencioso. Cada velada en que Selene descendía para besar la frente de Endymión se sentía como una cuenta a retroceso. Su corazón etéreo se oprimía con la misma intensidad con la que se expandía su amor, sabiendo que cada aliento del pastor lo acercaba inexorablemente al precipicio de la mortalidad. La belleza que tanto la había cautivado ahora era un recordatorio constante de su fragilidad, un tesoro efímero que se desvanecería ante sus ojos. Su luz, que había iluminado incontables siglos, se sentía impotente. No podía detener el tic-tac invisible del tiempo en el cuerpo de Endymión, ni preservar la frescura de su piel, la viveza de sus sueños. La soledad ancestral, ahora acompañada del espectro de una pérdida futura, la devoraba desde dentro. Se imaginaba los años pasándose, las líneas formándose en su rostro, la vitalidad atenuándose, hasta que solo quedara el recuerdo, un eco doloroso en su existencia infinita. Era un tormento que superaba cualquier tedio cósmico que hubiera experimentado. La repetición de su ciclo, antes una queja, se convirtió en una tortura diaria, una cuenta regresiva insoportable hacia el final. Selene no podía concebir un universo donde Endymión no existiera, o donde existiera marchitado por el tiempo. La idea de que ese amor recién hallado se disolviera en el polvo de los siglos era una afrenta a su propia esencia divina. La diosa, que había anhelado una disonancia, se encontraba ahora en una cacofonía de angustia y desesperación, buscando con fervor un modo de alterar el destino, de torcer las mismas leyes que regían el cosmos. Su mente, acostumbrada a la paciencia de las eras, se agitaba con una urgencia febril. ¿Existía algún poder, alguna plegaria, algún favor que pudiera pedir a los dioses mayores para desafiar esta cruel realidad? La respuesta no estaba clara, pero la certeza de que debía actuar, de que no podía quedarse inactiva mientras el tiempo robaba a su amado, se arraigaba en su ser con una fuerza inquebrantable. La solución, por drástica que fuera, se presentaría como la única tabla de salvación para un amor condenado. La agonía de la pérdida anticipada carcomía la esencia divina de Selene, eclipsando el antiguo tedio de su papel. Era un dolor mucho más agudo que cualquiera que hubiera conocido, un tormento que transformaba su vigilancia silenciosa en una búsqueda desesperada. Ella, la que tejía la noche y conocía los secretos de la quietud, se sentía ahora impotente ante el inexorable avance del tiempo sobre Endymión. Cada luna que menguaba y volvía a crecer, cada amanecer que anunciaba el paso de otro día mortal para él, reforzaba la cruel certeza. Su amor, tan sublime, estaba condenado a disolverse en el polvo del olvido. No podía soportarlo. La idea de que Endymión envejeciera, se marchitara y finalmente se extinguiera, mientras ella permanecía inalterable, era una tortura que superaba con creces el suplicio de su propia soledad eterna. Una solución, por inverosímil o impía que fuera,
tenía que existir. Su mente divina, acostumbrada a la lógica implacable del cosmos, se retorcía ahora en la búsqueda de una excepción, una ruptura en el tejido inquebrantable de la mortalidad. Las leyes de la vida y la muerte eran sagradas, establecidas por el mismo Zeus, pero era precisamente la magnitud de ese poder lo que le ofrecía una chispa de esperanza. Solo la autoridad suprema del Padre de los dioses podía doblar el destino, reescribir la partitura universal y, quizás, preservar la efímera belleza de su amado más allá de las cadenas del tiempo. La sola contemplación de tal osadía le helaba la sangre, pues, ¿qué diosa se atrevería a pedir tal afrenta a la propia naturaleza? Sin embargo, el amor, recién nacido y avasallador, eclipsó cualquier temor a la retribución divina o a la violación de la armonía cósmica. La pérdida de Endimión era una perspectiva inaceptable, un abismo más oscuro que cualquier noche sin estrellas. Con una resolución forjada en la desesperación más pura, Selene desvió su carro de su ruta habitual. No más los cielos monótonos, no más la danza predecible. Su destino ahora era la cumbre nevada del monte Olimpo, el hogar de los dioses, donde con un corazón latiendo con una mezcla de pavor y esperanza, se presentaría ante el trono de los rayos para hacer una súplica que cambiaría no solo el destino de un mortal, sino la esencia misma de su existencia. Con una resolución que habría hecho temblar a los propios titanes, Selene desvió su carro. Sus corceles inmaculados, acostumbrados al arco predecible de su viaje nocturno, sintieron el cambio, sus cascos plateados resonando con un nuevo propósito a través del éter. Dejó atrás las órbitas familiares de los planetas, las constelaciones que eran sus antiguas compañeras silenciosas, y apuntó hacia la cima incandescente del monte Olimpo. El aire cósmico, usualmente frío y sereno, parecía vibrar con la audacia de su elección, como si el universo mismo contuviera el aliento ante la inminente transgresión. El ascenso fue más que un viaje físico, fue un peregrinaje hacia lo desconocido, hacia un lugar donde su propia luz, vasta como era, palidecía ante la majestad concentrada del poder olímpico. A medida que se acercaba, la silueta imponente del Olimpo se recortaba contra el lienzo estelar, sus picos más altos bañados en una luz que no era ni la de Helios ni la de Eos, sino la esencia pura de la divinidad. La magnitud de su osadía se cernía sobre ella, una presión más pesada que el cosmos, pero la imagen serena de Endimión durmiendo bajo su luz le otorgaba una fuerza que superaba cualquier temor. Finalmente, el carro lunar se detuvo en el umbral de las nubes doradas que velaban la entrada al reino de Zeus. El silencio en la cima era absoluto, un silencio que presagiaba la voz de la autoridad suprema. Templos de mármol iridiscente se alzaban, sus columnatas reflejando la luz etérea de un día eterno. Cada paso de Selene sobre el suelo celestial resonaba con la solemnidad de su decisión. Había dejado su reino de plata para buscar un milagro, para poner a prueba los límites de la ley divina en nombre de un amor que había despojado su existencia de toda la melancolía que la había definido. Sabía que su petición, sin precedentes, podría provocar la ira del rey de los dioses, pero el destino de Endimión y el de su propio corazón dependían de ello. En el vasto salón del trono, donde las nubes parecían solidificarse en un mármol resplandeciente, Zeus, el padre de todos los dioses, aguardaba. Su figura, imponente y serena, irradiaba un poder que hacía temblar el éter, un eco de los 1000 relámpagos que dormitaban en su puño. Sus ojos, del color del cielo antes de una tormenta, se posaron en Selene, penetrantes y llenos de una curiosidad silenciosa. Nunca antes la solitaria diosa de la luna había abandonado su senda nocturna para presentarse ante él. Su presencia era en sí misma una declaración de la gravedad de su angustia. Selene, cuya luz había guiado incontables almas a través de la oscuridad, se sintió de pronto minúscula bajo su escrutinio, un simple rayo de plata ante el sol central del cosmos. El silencio que siguió fue más pesado que cualquier trueno, cargado con la expectativa de una confesión inaudita. Selene se arrodilló, su aura plateada atenuada por la majestad del Olimpo, su corazón etéreo latiendo con la fuerza de 1 millar de mareas lunares.
La voz le falló al principio, un mero susurro que se perdió entre las vastas columnas, pero la imagen de Endymión, sereno en su sueño, le infundió una resolución férrea. Levantó la mirada hacia el soberano del cielo, una súplica desolada en sus ojos, una verdad que clamaba por ser escuchada por encima de cualquier ley divina. «Padre Zeus», comenzó, finalmente su voz, aunque suave, resonando con la urgencia de su desesperación, «he venido a ti, la más solitaria de tus hijas, no por la rutina de los cielos o el cumplimiento de una antigua ley, sino por una aflicción que sobrepasa toda la melancolía que he conocido. Mis ojos, acostumbrados a la inmensidad del cosmos y a la danza eterna de las estrellas, se han puesto en un mortal, un pastor llamado Endymión, cuya belleza ha encendido en mi corazón una llama que nunca supe que podía existir, un amor que ha disipado milenios de soledad». Una pausa se ciñó, densa y cargada de la tragedia que se avecinaba. «Pero él es mortal, padre. Su vida es un hilo efímero que el tiempo deshará. Yo soy eterna, condenada a ver cómo el ser que ahora ilumina mi existencia se marchita, envejece y finalmente se desvanece en el olvido mientras mi propia luz sigue brillando, inalterable y perpetuamente solitaria». Las palabras apenas podían contener la agonía de la pérdida anticipada. ¿Cómo puede mi corazón soportar tal tormento? ¿Cómo puedo contemplar la disolución de mi única alegría mientras yo permanezco inmutable, atrapada en una vigilia que se volverá un calvario de recuerdos? «No puedo soportarlo», continuó Selene. Su voz, un murmullo roto que, no obstante, resonó con una fuerza abrumadora en el inmenso salón. «No puedo concebir un universo donde la luz de Endymión se extinga, mientras la mía siga brillando, indiferente y cruel. Mi eternidad, que antes era una carga monótona, se ha vuelto una tortura insoportable, una cuenta regresiva hacia el momento en que tendré que ver su juventud desvanecerse y su cuerpo volver al polvo, mientras yo sigo inmutable. Una lágrima plateada, la primera que un dios había visto brotar de sus ojos en eones, se deslizó por su mejilla etérea. No puedo permitir que su belleza sea un eco marchito, ni que su memoria sea un dolor punzante que perdure por siempre en mi corazón solitario». La diosa, temblorosa pero firme, alzó su rostro hacia Zeus, una súplica desesperada brillando en sus ojos, una verdad que clamaba por ser escuchada por encima de cualquier ley divina. «Padre Zeus, acuda a tu sabiduría y a tu poder, a la única autoridad capaz de doblar las leyes inquebrantables del tiempo y la mortalidad. Te ruego, con todo el amor y la angustia que me habitan, que concedas a Endymión un don, una bendición, que para él sería una condena, pero para mí la única vía de salvación, un sueño eterno, que su juventud e inmaculada belleza sean preservadas para siempre, intocadas por los estragos de los siglos». El salón se hizo aún más silencioso, si acaso era posible, mientras la audacia de su petición suspendía el hálito del Olimpo. Selene sabía el terrible precio de lo que pedía. La conciencia de su amado, su risa, sus sueños, todo lo que lo hacía un ser vivo, se perderían en la niebla del letargo perpetuo. «Sé que es una petición impía, una afrenta a la misma naturaleza de la vida y la muerte», prosiguió, su voz apenas audible, «pero prefiero contemplar su forma perfecta dormida, sabiendo que el tiempo no lo tocará, a presenciar su inevitable declive. Que su espíritu descanse en un olvido dichoso si eso significa que su rostro no será marcado por la vejez, y que mi amor, aunque silencioso, pueda perdurar a su lado en una vigilia compartida que trascienda la cruel limitación de la mortalidad». El inmenso salón permaneció en un silencio tenso, solo roto por el eco fantasmal de las palabras de Selene. Zeus no se movió. Sus ojos, antes tempestuosos, se fijaron en la figura arrodillada de la diosa lunar, y en ellos se reflejó no ira, sino una profunda e inescrutable contemplación. La petición de Selene, una súplica para subvertir la ley más fundamental del cosmos, la mortalidad, era algo sin precedentes, una afrenta directa al orden que él mismo había establecido. El aire alrededor del trono,
Vibraba con el peso de la decisión que se le presentaba, una que podría reconfigurar no solo el destino de un mortal, sino la esencia misma de las interacciones entre dioses y hombres. La voz de la luna, despojada de su habitual melancolía y llena de una pasión desesperada, resonaba en la mente del padre de los dioses. Él, que había visto nacer y morir innumerables imperios y razas, comprendía la fragilidad de la existencia mortal, pero también la eternidad del dolor divino, la agonía anticipada de Selene, una de sus hijas más devotas. Era una punzada que ni siquiera el rey del Olimpo podía ignorar por completo. Era la manifestación de un amor tan puro y avasallador que amenazaba con destrozar la psique de una diosa, un amor que había irrumpido en su existencia monótona para transformarla en una tortura insoportable. Pero ¿a qué precio se podía conceder tal deseo? Romper el ciclo de vida y muerte era una osadía que desafiaba la mismísima naturaleza, una herida en el tejido del tiempo que podría tener repercusiones incalculables. Un suspiro casi inaudible escapó de los labios de Zeus, una manifestación de la pesada carga de su autoridad. Había presenciado el surgimiento de amores imposibles, de pasiones que cruzaban barreras, pero este era diferente. La soledad milenaria de Selene, su vigilia silenciosa y el deber implacable al que estaba ligada, ahora se enfrentaban a la perspectiva de una pérdida que era para ella más aterradora que la disolución. Zeus comprendió que la diosa no pedía una bendición, sino una clemencia, una forma de evitar una agonía que se extendería por la eternidad. Y, en la balanza de su juicio, el tormento de su hija pesó más que la inviolabilidad de las leyes cósmicas. Con una resolución que no era ni de benevolencia ni de ira, sino de una solemnidad cósmica, Zeus finalmente habló. Su voz, una resonancia profunda que parecía surgir de las profundidades del éter, llenó al salón, envolviendo a Selene en su poder. «Hija de la noche», comenzó, y cada palabra se tejió con el destino. «Tu corazón ha encontrado una luz donde solo había sombra, y en tu desesperación has osado pedir lo impensable. Las leyes del tiempo no se doblan fácilmente, ni la vida de un mortal se alarga sin un precio. Pero veo la profundidad de tu amor, la desesperación que te consume. Y así, por el peso de tu angustia y la peculiaridad de tu condición, te concederé tu petición, pero no sin una marca, una impronta que recordará el costo de este inusual favor». La voz de Zeus, como el trueno primordial, resonó por el salón, sellando el destino. «Que así sea, hija de la noche. Endimión, el pastor del Atmos, no conocerá el desgaste del tiempo. Su juventud y la belleza que tanto anhelas preservar serán congeladas en un sueño eterno. Nunca envejecerá, nunca sus rasgos se marchitarán, ni su carne conocerá la descomposición. Pero este don, Selene, tiene un costo inmutable. La conciencia del mortal se perderá para siempre en las profundidades del letargo. Su mente no conocerá el despertar. Sus ojos no volverán a ver la luz, ni su voz a pronunciar palabra alguna. Permanecerá inmaculado, sí, pero su espíritu se retirará a un reino más allá de los sueños y los recuerdos. El aire alrededor del trono vibraba con el peso de la decisión que se le presentaba, una que podría reconfigurar no solo el destino de un mortal, sino la esencia misma de las interacciones entre dioses y hombres. Una ola de alivio y una punzada de dolor indescriptible barrieron a Selene. La amenaza de la pérdida, la agonía de la anticipación se disolvieron,
pero en su lugar surgió una pena más profunda, la de la conciencia ausente de su amado. Él estaría ahí, hermoso y eterno, pero su presencia sería una forma vacía, un eco silencioso de lo que pudo haber sido. La soledad que había sentido antes, aquella monotonía cósmica, ahora se transformaba en una vigilia compartida, sí, pero una en la que solo ella llevaría el peso de la conciencia, un destino que la ataría a su amor en una soledad aún más íntima y punzante. Con el corazón etéreo latiendo con una nueva y agridulce realidad, Selene se levantó. Ya no era la diosa que había sentido la melancolía del deber sin fin. Ahora era la guardiana de un sueño, la amante de un alma ausente. Su propósito había sido reescrito en el éter. Se despidió de Zeus con una reverencia teñida de agradecimiento y tristeza, y regresó a su carro lunar. Los corcelos inmaculados, que la habían llevado a la cima de su desesperación, ahora la llevarían de regreso a su destino, un camino eterno que ya no sería el mismo. La luna, siempre la vigía solitaria, emprendería a partir de esa noche una nueva danza, una perpetua reverencia a la belleza durmiente. Selene descendería de su carro, no solo para bañar la tierra con su luz, sino para posarse junto a él, para besar la frente de Endimión, su amor ganado a costa de su aliento y conciencia. Y así, bajo el manto de la noche que ella misma tejía, la diosa de la luna comenzaría su vigilia eterna, un ciclo de amor y sacrificio que duraría mientras las estrellas continuaran su danza en el vasto y silencioso cosmos. Si te ha gustado la obra y quieres continuar con el relato, en la descripción del video puedes acceder a la compra completa del libro, en sus diferentes formatos. Tu apoyo es fundamental para seguir creando contenido. Únete a la comunidad y sé parte de esta emocionante aventura.